Reyliangmei khou, taw aniu tuang leader nunc rui sa kei kanmei guay, taw sa dat nimei guay, system thinking lens khou ruina kakhatlou o twmei hei ai nangniw ta salou rey ni e. System thinking lens khou ra. System tw bammei hei tabui cho tiki thay gay khang, Mahindra kai ruina Bolero gari kasiam patmei ta system makhat the. Mei tuang system khou tei, zat biat thu driver ruina nimei twn tei pedal khou tei, zat biat naimei tei accelerator twna kaw e, mazaymei tw rui brake twna kaw e, katin bai biatmei tw ruina clutch kaw e. That is a system. Mei system tei interconnected sw na gari lungc khou ta ni, nang brake kapan rap ganv khou mathang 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 system connect sw nga lake gari ta tei tiding tuang twna. Clutch tei ni rap ganv khou gear shift sw rap ni, accelerator tei ni rap ganv khou mathang mathang system ta interconnected sw nga lake engine khou kaina kahi lana gari ta thui ran thau tuang thena. That's how system works, right? Mei system tei nangniw gari thau nimei kaguay khat sin sw kalai ta nuh mak khe doi. Nangniw gari kasei hei khou aloumai khou guang kariu bammei student guay lat dim lana, Bolero thu mazaymei pedal tei ni bu khou gari ding hamei, accelerator ta ni rap khou ding hang doina, agina majority rui ngamna pat thau rap ti thu, gari ding zat pui zau ni. Kazaeng tu, that is already built that way. Mei thay thalou doi. That is already built that way. Mei thiak ti sw khang build swlou tang tuang thena Mahindra ti doi. Mei kum rap rapna, mi kandih, aniu Christianmei gang sai tei, Ravguangc ruina damcloumei hoi, universe, planet, ecosystem, kaguay ni hei Ravguangc rui system makhat bangc khou damclou tang the. And you cannot deny that. You cannot change that again. Hei system thinking lens khou rui zauc khou nimei thiak the ya. Ni, nang kalai ta nuh tuam the. Example khang sa pa ganv khou, society khou, human society khou lungc nimei thiak ni Ravguangc rui damclou tang thena. Lai ganv khou nangniw ta ai ruina, thank you so much twna sana kaipat tii rap pa ganv khou, nangniw zauzingsing puni, neihla puni bo? Neihla puni. That is the system. System di the ta. Ravguangc ruina inbuilt swlou kamei system di the ta. Kaipat tina thuanc ku the sa pa ka zauzingsing de he sai ti tu, number khat ga ting khang di the. Hamhmei sai ti neihla pi ta dina. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou tu thuanc ku the twna sa pa ganv khou neihla pi ta thena. That is the system. We cannot change that. Mei kum rap rapna, aniu tuang society khou corruption sw pui ganv khou, nangniw tuang society tei latgay lalungna khat khat ta swluai sw tianna kapluai bam pun thi dai. That is also another system. You cannot deny. Corruption swna lungc bam tina lungc gay pun doi, zu zu pun doi, sa dat nuh mak khe. System thinking tuang lens khou rui zauc khou rap pa ganv khou thu, how tu how zangna lungc e thei mei kandih ti thu, agay agi swluai sw tianna ho, ho bam kan tuang di the. Sai Manipur khou pa bammei ku thi doi, sai India khou pa bammei ku thi doi. If you want to see much more such kind of situation, look at the African countries. They are the most corrupted countries in the world, and the kind of situation they are facing today is horrible. Kazaeng thu system thinking tuang lens khou rui zauc guay bu khou corruption twmei thu tabui nungc sing gay dam mak khe na. Ni, compromise swmei, how tumei hei nunc guay hei nuh mak khe twmei ta, nangniw career option kapa ni pi ganv khou, nangniw mei ti kakhan rey o. Sa bammei guay hei system thinking lens khou taw example khat kanei ai saloumei luai karina zauclou o twmei hei ai sa ni e. Nangniw hei zumei guang bammei guay hei meic sw dut tu re tui thei, success sw dut tu re tui thei, aniu tuang society ha kandihmei rui thaylou kani ti thi. Kandih khou kalu bung bung kani ti thi doi. Nangniw sai khou guang dung bammei guay hei success sw dut tu re tui thei. Sai Mary Kom, Kommei na ganv khatna pui rui boxing diang parap tu tiki kanimei guay thay bam ding e. Ganv khatna kathi kumei sini. Sai nangniw khou dung bammei guay hei meic sw dut tu re tui tha. Huge change aniu kandih khou phungc guang ngam pan the. twmei hei nangniw khou responsibility tei ai sei nangniw khou fix swlou ni e. You are the future of our society. Nangniw hei hei zaeng ruina aniu tuang society tuang future the, nangniw baanc khou nai the. Mpeyna thuanc ku e, Noney tuang chaeng kanmei tuang weather khou nangniw lung gutna dungcchuina dungcna bammei ga howna nangniw ta thuanc ku the. Salou rey nimei ha, in any career option nangniw rui la ni bi ganv khou ataw khatni guang damei generation khou demand kau liang nimei tuang quality hei tabui cho tiki good human being. Good human being, be reminded. Maanseimei gaymei twmei ta ta, taw akhatni guang damei zuk khou demand kau puni the. Meic gaymei good human being tw bammei hei, lwmnuhmei, howtu howzang makmei, sara makmei, chuzaenghmei, lungniammei, trustworthy ni, mei maansei tei, mei tei demand kau liang puni the. Kazaeng thu, baihmei ta lam guay khou thu, artificial intelligence, technology hei guay rui assist sw pan thena. For example, seimei kai di dawmei khou hei car kasiammei tuang factory nai bi ganv khou, car taanv same kind of thing repeatedly taanvmei za guay ti thu mechanize sw dut, artificial intelligence ruina sw dut kani di thena. Mei hei kumna phungc pat laki, car hei kum swna fix sw dat khang mathangc khou, mei lou dat khang mathangc khou, nut lei gu dat khang mathangc khou, kum sw dat khang mathangc khou, thui pat dat khang mathangc khou, rang kap dat khang, mei zat guay ti thu, kazat khatna, taanv tan tanmei zat guay ti thu, mechanize sw dut thena taw. Kummei ki, mei twn tei quality assurance khang, suai makna dungcna laptop khou, computer khou dungc la twna, suai mak khang twna kaganv chana nim bam nimei maansei ti thu lwmnuhmei maansei kage naina. Doi. Kumna, swna si nu hi ta. Pang sw swlou luai di ki twmei za ta demand nai dan tum ki. Taw zuk khou. Mei maansei hei lwmnuh dai. Mei maansei hei meic gay dai. Mei maansei hei howtu howzangmei lungning mak dai. You are welcome. Tw thau pun de company daihmei guay, siansinmei guay. Nangniw ta demand nai puni twmei tei, ai nangniw khou mei tuang quality tei salou rey ni e. Sei sini, nangniw taw zauc ti thu, lairik cham khou sa tini, uza hei, taw ganv thu meic gaymei uza thi kage nai ma. Kazaeng thu nangniw ta lairik cham duanglou khang thu Google khou nai the, YouTube khou nai the, ChatGPT, artificial intelligence nai the. You ask whatever question you ask, it is there. Subject lam khou thu nai the. Kummei ki nangniw ta social moral values taw sa bammei lam khou gay swlou nimei, direct swlou ngammei uza tei demand nai bam dung ta. Ni, kazaeng thu technology rui baihmei guay thu support sw ngam pan the tw tuang e. Mi tei nangniw kakhan kadailou tho. Baihmei luan khat sa towlou dat nimei ruina, nangniw career option kapa ni bi ganv khou, Jack Ma twmei pu rui samei kumna, look at the problem. If there is a problem, there is an opportunity. Dai, problem nai naimei twn ta opportunity nai the. Kumtina, nangniw tuang society khou, aniu tuang society khou nai bammei problem kaguay ta zauc tho. Kummei tui tei nangniw tuang career option pang khou tinai the twna ai salou ni e. Sei hei, example khang sana, aniu tuang kandih hei South East tuang corridor khou lungc bammei na, Chinamei tuang border sw bam the, taw Myanmar tuang border sw bam the, Bhutan, Nepal border sw bam the, aniu khou hei international country pangu, Bangladesh lungc kaning bam the aniu daeng khou a, South East Asia tuang corridor the aniu ha. Mei kummei tuang geographic blessing aniu khou nai e. North East hei one of the biodiversity hotspot in the world ni. Kumna climate change luan khou, tabui tabui luan khou, taw zuk khou hei, mi twn hei potential daina nai the twmei bam the aniu lungc bammei bam ha. Kummei cho tiki, aniu Ruangmei na nunc, Zeliangrongmei na nunc, Tamenglong district, Noney district khou bammei guay China thu talana khat se lingguan lendaeng ta bam mak tuang. Thailand talana lingguan lendaengmei mak tuang. Aniu ha nai bammei regional potential, regional potential, geographic potential tei laa thay makna bam e aniu khou ha. That is one of the problem. Aniu tuang society khou underground tuang, armed groups tuang problem mpeyna naina bam e. Mei tei hei tukumna tin tunlou khou tu lwmnuhmei azu gut la twna, armed groups khou tini lai gut, thow kummei gut bammei ta, gutna bammei ta influence sw la twna solution katumna lapatna aniu ni meic rammei kandih kumna chuzaengna lungnuh pula dai. That is another opportunity. Politics. What kind of politics we are facing? Asei aniu kandih khou tabui politics cho? Aniu sw bammei ha. Mei tuang politics ta ti kalai khang. You can become a politician. Kamei ki lwmnumei, howtu makmei, latchang samei, taanv chang taanvmei politician sw khang si. You can become bureaucrats. Sei hei aniu tuang chana puna khou zauc pui ganv khou taimei kanei, Kuki-Zo guay thu tingkum pum, UPSC exam hei tha pat bam ding the. Ni, aniu Ruangmei tha pat dat thay mak bam the, Zeliangrongmei guay ha. Nangniw tha pat ngam de. Seiluan kan thu nangniw sw ni e, tu tha. Baihmei tuang khaloumei khat si mak se. Nangniw rana si ngam nuhmei zuk di the taw tu do. Kazaeng thu kala tu sa kamei Google, YouTube, artificial intelligence khou ruina any book you want to read, Amazon khou order sw ra phang ra phang ra mei zuk di thina chi. Nangniw karam ran ti mak de, karam ran rap tu tha, sei nangniw guang bammei mei azu tu gay chu, maybe more, nearly thousands ni. Hei zumei pang khou ha, tingkum pum tha pat bam nuh thine. Tingkum tha pat bam tuang. Kazaeng thu mei ti sinsw lana charit, charit, charitna, ram khat tuang, society khou naimei problem ti solve sw khang twna karam ti mana si aniu ha. Syan taanv khang sw rey riu doi. Syan le maansei rui nang talei zuan khang sw ni nai. Aniu tuang career option kapa ni bi ganv khou ta. Mei kumna, aniu khou mathang mathang kumna zauc kei bi ganv khou, bureaucrat sw ni nai, sw o, kummei cho tiki, howtumei sw mak khang, society ti kalaimei, kandih kasiam kalaimei. Singapore ra bammei ha, city, state, dei, thiam hakmei bam di doi. Kummei cho tiki, ganv khat pu, leader akhat gaymei cha pura bi ganv khou, mei kalau namei Singapore ta tei, kandih khou developed country akhat khang kasiamlou ngam dina si. Thei ni, hei tei nangniw baanc khou naina. Aniu kandih ta mei kumna kasiam patlou nimei. Mei kasiam patlou nimei khou thau. Meic changmei politician, meic changmei bureaucrat, ni, meic changmei social worker, cha pat pi nai. Howtu howzang makmei, lwmnuhmei cha pat pi nai. Mei di kasiam pat khang the. Sei hei, aniu khou zang bam e, dui bottle ni. Mei dui bottle hei Lungmei khou tuang dai. Hei a, Lungmei khou tuang khou lak ni. Thow ram thu tuang cho. Imphal. Noney kanei Tamenglong district khou hei dui thuak dai liangmei naimei district di hi doi. Manipur khou. You start from Apin, Apin the, Aga the, Alang, Alang the, Ahu the, Makhu the, Jiri thuak the. Dui thuak dai liangmei naimei district ruina, tukumna mei dui tuang Imphal tu kaina zuna zang bam tuang. Hei khou syan tii ta di ha. Nang ramei dui zang tei theina cho. No. Tabui zaeng khou rui syan tiina Imphal tu kai zala bam tuang sw nai a. This is the problem we are facing. Mei ta, you can change. Doi, aniu dui phungc kai hanna zuan ni tuang thina. Train pa bam the taw a. Ni. Sei hei forest payment for ecosystem services kummei pa bam the. Hei guay tei thu ai kupna sa lak khe. How do you manage your forest? How do you manage your other natural resources? Nangniw rui lungcbinna bammei thau. Thau nai twmei thaymei guay banzay thau zau. Aniu kandih khou thau lungcbin bammei twmei guay. Wow, only two, three. See? Iraq le Iran khou thau nai twmei guay banzay thau lou zau. Oi, rammei guay hei, kum tina dai, banzay thau ni twmei ni thay sang lou mana ni. Ya. Iraq le Iran khou thau nai twmei thay mak da. Thay di banzay thau lou ze kumna za. Lwmlang na ni. Aniu ha Iraq le Iran tu thau nai twmei tu thay tua. Tamenglong le Noney khou thau lungcbin bammei mei thay mak tuang si. That's our problem. Kala tu ai sa bammei ta, where there is a problem, there is opportunity. Ai sa kamei ti doi. Mei thau ha ai sentence khatna saloumei, make note of it. Refinery khat. Tingmik khat khou 50,000 Shaktiman trip crude oil refine sw ngammei capacity na naimei refinery ruina every day refine sw kei pui ganv khou. Aniu lungcbin bammei thau hei 42 years tu refine sw khang nai e sa tuang. Kai tu kakhan ta thu niau doi. Mei sentence ta. Ai elaborate sw ta mak sini doi. Trillion dollars worth. Khou nai bammei thau ha. Aniu Nangniw alau nunc thau lungcbin bammei thaymei sa ti mei rammei ta zuangmei la puni sini tau. Kum khang kamei ta, sa la ta puni ding the. Aniu tuang leader nunc guay tabui NOC tii dulouna lakai chui tha aniu. Katumna thek thu nangniw alau nunc dai thau phou lak kadu, tau tabui khang NOC tii bam tuang. La numei tan thinglou tana tau pending sw bam tuang ni the. Dai, nangniw rui kasiam dang the mei ta. Mei thau ti la paro, piu pan de aniu ne kamei ki tho. Aniu khang gaeng liangmei thiak khou piu o pla chi. Mei tei nangniw tuang career option thena ai tu sa ni tuang. Dai. Mei kumna agri enterprise. Sa hei marmei nunc, Markhuland khou bammei nunc, pineapple hei Dubai khou export sw ta bam thine. Lungmei khou tuang kihuam ni tu gay di ne. Tabui zaeng khou rui export sw mak bam tuang. Export license la thu. Sa ha lunggaymei nunc. Crore ringu ti sini, apanty hei zay saengloumei ni ti tu tii puni. Ta bammei lunggaymei peyna nai. Mei nunc tei, aniu khou nai bammei original, natural swmei tak tu gay tei tu ni bammei na. Sa nuang, KG khat khou lakh khat khang lu bam e, mei rammei. Aniu tuang kihuam tei tu ni bam e. Aniu tuang ganriak tei tu ni bam e. Aniu tuang thun tu ni bam e. India khou hei China kanei, China, Thailand, Vietnam khou ruina, bamboo shoot hei import sw bammei na tau. Five star hotel, three star hotel nunc guay kha. Lungmei khou thun padik nai ni. Tukumhmei zaeng khou ruina Delhi khou phungc guna zuan nuh mak bam tuang. Food processing khou ta sw ti mana si, aniu guay. That is your career option. Ai rui salou nimei thu doi. Aniu khou naimei natural resource doi. How can you add value to it? How can you export that? Earn money. Kumna sw o, mei luan khou tei kakhan o twna ai thu nangniw khou kumna salou ni tuang e. Mei kumna zauc kei bi ganv khou sei hei education. Sei school nai bammei guay, ai thu karian bam tuang the. Education hub sw khang nu mak ge na. Ravguangc ruina thinglou tuang khat si mak ge. Climate khou sei khou tu tina chengmei doi, kummei ki tina karumei, aniu bam khou chumei bam peyna nai de. Comparatively none hei Delhi le compare sw ti thu tina gaymei de. Ni, aniu khou naimei weather climate hei Delhi tu phungc ta nina khat si phungc ta nuh mak khe doi. Rav ruina aniu khang tiiloumei climate weather tei aniu tuang di thina. Mei bam khou tei kalai ta nuh mak khe na. Mei bam khou tei, lairik cham khang tazuangmei na nunc pat ni di na. Chuzaenghmei phungc guanglou e tui tha. Arm culture hei maan kei e tui tha. 1.4 billion population nai thine India khou a. Alau khat si student ga ta mak khe ne. Mei tei nangniw dai thau pui ganv khou aniu tuang education institution guay hei national level, international level khou quality tei zay ku thu. Kumla twna syan kanei knowledge tei drain sw guang han dat khang si. Sei tu mei rammei khou na na tat bam de aniu ha. Dai. Kumla twna nangniw khou ai challenge lou nimei hei alau nunc guay khou. Nangniw lairik chamna, meic ram in, tau hei lairik cham thau ta, nangniw rui khanmei class 10 khou pass sw ta, Imphal ku ta khang, hei the. Nangniw lungning ha ni. Khou ai thu ni, nang pui nang pu ta, ningai swna, ai thu Imphal khou 12 luai tu Delhi cham tang de college thu. Ta du khit, ta du khit khit khang khan tu. Hei ku mei tang e di tu foreign ta kha. Foreign ta mei ni gay thuaimei, mata khat tu kuay ta nu de tiki ga hei mei doi. Atuang experience khou thu ai country ruh hianna thu tat the. Kandih khou dai thaumei tuang block guay khatni tatlou the, America khou, Europe khou, Japan, China, Korea, Thailand tat the. Tat seng khit, mei lam si khit, si khit, si khit na han guang tu tuang the ai. Ni, kazaeng tu introduce sw thau ra bo khou tu. Hi, I'm Dimguang, I'm Rongmei, I'm from India. Hmm? You doesn't look like Indian. Thau rap ni. No, no, I am from Indian. You look at my, huh? You know Manipur? No. You know Noney? No. You know Rongmei? No. Tek tho. Guang han na kan the aram tho. Guang lana sap chana sw thau ne. Mei tang khou rui thay puni, kadilou duna ai guang tu tuang the tau a. Ni, ta seng khe mei lam, ta si khe mei lam, ta si khe. Nang rammei Ruangmei za ta ni mei thay ma. Tau hei Korea mei le Japan mei tu, hi, I'm Japanese. Wow, I like Japan. Chi, mei rammei tu. Korea mei na kha rui na thau ding na, se US, tau US khou tu bi ya, AGT ni, AGT. Pading rap. I'm from South Korea. Wow, I like South Korea. I would love to go there. Chi. Ndi Korea mei sw gay ding e. Introduce ni sw gay ding e. Aniu tu Ruangmei, ha? Noney, ha? Atu introduce ni sw da zi ta. Am tina, nangniw ta ai challenge lou nimei thu, nangniw tuang career option ta bammei khou, Noney district, Tamenglong district hei Switzerland kasiam bai khang. Kasiammei tei nangniw tuang career option the. Sambat banmei khou. Tat khang, tat khang tu ta ri thu. Nang kandih kasiam khang. Ramdui tuang zaeng, rampou rampey tuang zaeng, latgei bammei tei tiklailou khang. Duk aga thuak swzin swza bammei guay tei kasiam tunlou khang. Thingtow zinza bammei guay tei kasiam tinglou khang. Your career option, ai rui salou nimei tu. Mi nai tei, Rongmei, wow. I love Rongmei people. Tu thau pan diamei tang ti thu. Noney, wow, I like Noney. I would love to go there. Kaling khou thu kagay di ne, seiluanna ha, Tazei school khou ta. Tazuangmei ga padeih pung ta ai duang pat tuang. Tazuangmei na launa khat, tingkum charuk chaneimei na khat lei zuan pat tuang si kapui the. Heipuna ha, tabut pebbles di thuak khou naimei, pebbles piang piangmei ta aniu langangloumei se nai tin si. Kaina khuay ra. Tana kazum bam tuang, arina fridge lan pana, come on, come and choose whatever you like. Take drinks, anything you want. Ai fridge lan pat tiki, kaba lou pi bam thay mana, tabut ti kazum tan tan bam tuang si. No, you throw away the stone. Tiki, no, bam tuang. I'm going to paint something on this stone. So precious. Si. Tazuangmei khang aniu khou naimei tabut hei charin pi ram gay dui. Nangniw rui tu tazuangmei ram tana tani bam tuang. Na space ti na pazauc rap tu rap tiki, wow, I like this space. Tana kapui rui samei ha, when my child reach class 6, I'm going to send him here. Tu tak kati. Pat chang ni, pat chang lang ni tu thaymei hei dui tiki. Kadi, kadi lou tu tak kati dui. Aniu bam khou guang de kaniw khou tu nungai tuang thi. Aniu khou naimei tuang puan dui, aniu khou naimei tuang forest kaguay tei dui. Hei guay hei, nangniw tuang career option the, nangniw hei, mei guay hei ti kalai khang the. Sei conflict naina bammei, latgei lalungna bammei guay hei, these are all your career option. Mei khou nangniw taanc chuyna taanc ni thei, nangniw ta maansei lay zuan puni, nangniw ta syan lay zuan pan the. Dui, aniu kandih hei Switzerland kasiam bailou bi ganv khou, South Korea kasiam bailou bi ganv khou, syan lungc guang puni, maansei lungc guang puni, nangniw ni lungc gay pan de. Nangniw tatna syan kate kapaeng thu lak khat lak nei lak thumh bu khou taanv bam tu lungc gay zan tu hamh mi dui. Nang kandih kasiam tunlou mak san. Hei le kazauna soft skills twna sa bammei, aniu tuang leader nunc guay rui nangniw khou salou du nina sa bammei rambaihmei hamh e tiki, this is interpersonal relation. Nangniw tuang values le kazauh la twna, how do you interact with one of you as a society ni? Mei tei, theories peyna nai tiki, mei tei gayna sa lak khe. Number one khou communication skills.